Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. No importa di unda bo a bini y tampoco no importa di unda bo por ta scuchando n'e momentonan aki, Dios ke bisa bo cu bo ta su Pretu di wowo, bo ta special den e bista di Dios. Bon bini! Awe nos ta na shete di december 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta, E anochi cu nos a bira hende atrobe. Semper ta bon pa nos por invita e presencia di Dios caminda nos ta studia Su Palabra. Laga nos reza. Tata di amor, awe meinta ku gratitut den nos kurason nos ta bolbe bini na bo trono di grasia pa presentá bo, Señor, e petishonnan ku ta riba nos kurason. Bo konosé kada unu di nos i bo sabi kiko ta biba te paden di nos. Bo konosé nos nesesidatnan, Señor, i nos ke pidi bo awe meinta pa bo supli Tur di akuerdo ku Bo boluntat. Señor papia ku nos awe mehinta, alimentá nos atraves di Bo Palabra, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Daniel kapítulo 12 versíkulo 3. I esnan ku tin disernimentu lo bria manera e splendor di e firmamentu di shelu, i esnan ku ta guia hopi hende na hustisia lo bria manera e streanan pa semper i semper. José Luis González, un autor di Puerto Rico, a skirbi un historia titulá The Night We Became People Again, E anochi ku nos a bira hende atrobe, den kua e ta nara e difikultatnan ku un puertorikeño a eksperensiá miéntras ku e tabata riba kaminda pa kas den un di e barionan pafó di New York City riba dia di e blackout grandi Dia 13 di juli aña 1977, e metro a keda para, liftnan a stòp di traha, tur servisio eléktriko a desaparesé, tabata tin kaso den komunikashon, etc. E situashon tabata ainda mas serio pa e protagonista pasobra su yuchi tabata tin ku nanse e dia ei i e kier tabata presente. Finalmente el a yega, pero e yuchi a nanse kaba. I tòg e i otro puertorikeñonan a disidí di subi riba dak di e kas pa selebrá e nansementu di su yu. For di riba e dak nan tabata sorprendé di mira un shelu yen di strea ku un enorme luna yen kasi mes bunita ku e shelu di anochi di nan Puerto Rico kaminda nan a nanse. Ta e momentu ei ku nan a bira hende atrobe, e mesun hende ku nan tabata ora ku nan a bandoná nan isla. E kuenta no ta solamente un rekonosimentu di e rais i orguyo di e imigrantenan di Puerto Rico, pero tambe e ta enfatisá E medio ambiente impersonal, sin sosten i hostil ku tabata eksistí na New York City e tempu ei, kaminda kuminda òf sonreí ku un stranhero tabata wòrdu konsiderá kasi brutu. New York, Las Vegas i otro suidatnan grandi den mundu ta wòrdu iluminá pa un kantidat infinito di lusnan eléktriko i bòrchinan ku lus neon. Anochi nan ta dansa i bria pero en realidat nan ta lusnan artifisial ku ta tapando e brio di e streanan i stroba nos di mira e splendor di e firmamentu. Bo a yega di mira un show di vürwèrk? Lusnan eléktriko ta wòrdu pagá I e shelu ta bisti ku kandela briante, filingrana di lus i koló, krùlnan di koló pintá riba e nubianan, i hopi i hopi bochincha. Sinembargo, ora ku e espektákulo kaba i silensio bolbe den e anochi, kiko a keda? Nada, solamente huma. Pero no, despues di algun minüt, e mesun shelu ei ta wòrdu iluminá dòf atrobe, pero e bia aki pa e lombra dòf di e brio leu di e streanan ku ta sende paga ku semper t'ei. E imágen aki tin un aplikashon spiritual tambe. E shelu yená ku e streanan di e idealnan outéntiko ta tras di e vürwèrk, ta tras di e lusnan neon, pero e ta eksistí, no manera un ilushon òf un soño, pero manera un realidat. duradero ku lo sigui bria ora ku tur e lusnan di e mundu aki paga. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, pa por bira hende atrobe, hende ku ta bria ku e lus di firmamentu, nos tin ku djis hisa nos kabes pa wak e streanan ku ta bria. Laga nos resa. Tata di amor, awe meinta nos ta gradisí bo pa bo palabra i nos ke pidi bo pa yena nos ku bo brio. Laga ku nos por disfrutá awe di e brio den bo naturalesa, den e firmamentu. Hasi nos hende atrobe segun ku nos ta kontemplá tur bo maravianan, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Masha masha danki na Dios pa e bunita devoshonal ku el a kompartí ku nos awe. Esaki ta un bèrdat Hopi sierto, e lusnan artifisial ta strobando nos di disfrutá di e lusnan natural di e firmamento ku ta hasi nos sinti bon, ku ta hasi nos bira hende atrobe. Ku Dios por duna nos un dia bendishoná. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.